everyone, welcome back again. So guys, Mommy Joyous is here to give Joyce Ekani some advice. Yeah, she might take it, she might not take it, she might also think that, oh, they're trying to mock her, but trust me, it's the truth. Yeah, it's the truth. See, I mean, you know that period when Joyce Ekani take come out, put that write up down, say, ah, dem don give her ₦1,000,000, oh, gbati, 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 gba. Why fake life no good? You understand? Why, but you don't have, but you said you have. Why those things no good? Is see the repercussion now. Some group of people at that period, they were contributing for Joyce Ekani. They want contribute money for her to go get her, make she for take go use am take rent house. So immediately Joyce Ekani come outside now say, ah, mama na mama don send her ₦1,000,000. I say, ah, she don get money to do wetin she wan do. You understand? So Joyce Ekani now, e no come get anything again. They did not contribute for her again. They all backed off and say, ah, she don get something for her, so she know wetin dey pain her for body. She can use the money to do it. But all of a sudden, person wey say e get ₦1,000,000, there is no evidence. No evidence of anything. Nothing. Una still remember then we were talking about hospital, hospital, na so they contribute for her. Today, nothing. But my own question is like, how can I see something? I see am clearly, say this thing no good. No vex, no matter how you paint am, e no good for my eye o. Except as at that period, I no even dey notice say this thing no good. You understand? But something is so glaring that this thing is not good. And you are still supporting her. Supporting her for what? You just want to destroy the girl or what? I would not like to talk much. Let me just leave you all to listen to what Mommy Joyous said on this video. But Joy, if you like, you take am o. If you still like, no take am. It's still never too late o, because nobody dey big pass mistake. You understand? Everybody is bound to make mistake. You have made your own mistake. If you like, people dey use their error take achieve a lot. But if you still feel like you say, you want still dey continue dey do this your lifestyle, you can continue. Na you go still favor. I think this one don favor you now. Take it or leave it. You understand? If you like, turn this thing around now for your own good. Come out, plead to everybody. After pleading, carry your bag, go and look for your life. Honestly, it will favor you. You go surprise say people, even Mary fans, they will support you to get a skill. If you like, you take the advice. If you like, not take the advice. It's all left for you. That's just it. Guys, let me leave you to listen to Mommy Joyous. And please drop your comment on the comment section. Share the video and also please like the video. Thank you, guys. God bless you. So my people, good morning to all the Joyous family. How you guys doing? This morning, na advice I come give Joyce Ekani. Reason wey make all these things come out about the house, about the promises and all, wey many people no know. I don get some of the gist wey she use her mouth tell person wey dey close to her. So number one question wey I wan ask you, Joyce Ekani. The time wey be say you come outside, say pikin no dey again. Many of those bloggers, many of us, we advise you. I wish you leave this marriage alone. Many people ready to carry you travel that time. Many people ready to rent for you. Many people ready to equip you or open a business for you. But you say no. So now I see the reasons, because I don sit down calculate these things. Why you no wan comot for Lemon house? No be say, na im make you say you dey this house, you no dey the marriage. You know say, when it comes to say, they say marriage, you know, you no dey there, you know say, the thing sef, e don tire you. But number one thing wey make you still dey there, one, na because say you no get where who go accommodate you, no place to stay. Two, no food. You no dey work, you no dey do anything. Three, how you wan take cope? And all these things, na we dey tell some young girl. In all these things now wey you dey find, my dear, you can learn a handwork. Yes, you can learn a handwork. The fan wey you get now, they say, akwa akwa for Abedamugu, they no fit even dey bring money come. I think say they say that they rich. They get money for USA. I no know say beggar have no choice, na im they be. So because say they promise you, say they wan carry you go Canada. To the extent, person for Canada come even dey call you, dey give you hope. They come give you one man for Canada. Say they wan bring you come. They come promise you 1 million. Now you choose godmother. E no nice. But wetin I no still like for this whole thing, I no come here come quarrel. As you know say you no fit do the thing, why you go promise person? And as I hear this, yes, last night now, because this one na from the horse's mouth, no be say na who she dey talk to, because you understand. He now talk say, after the promise now, you go back to Canada, you no come send her, you no come fulfill your promise. But Joy, Iti family talk say he wan give you money to rent house. Now you come out with money. Person never give you money. You no see how you need to change. You use your hand, drive your destiny helper comot by proclaiming that someone gave you money when you never see the money. And another person be ready to give you the 1 million. At this your age of life, how can you say you are homeless? You no get, I don't even know what to say. That means all this thing that is real. You hear say they give Mary 500,000 every month. Wey be say no even give her reach three times. Now you come down home, they bring sorrow and no. They bring kwata kwata. That means as you are Joyce Ekani, you are desperate. You can go to any ojuju, you can go to anywhere to make sure this man you use am. To make sure you scatter that marriage, because na person wey dey hungry no know when they do anything. Hungry lion no know when they do anything. He go do anything for it to eat. Now I'm getting the point. And you talk of, if they talk of fake life, a lot of fake life dey wey we dey ask, you know, they bring this thing. You collect money for Lemon account, you delete am. All those money wey you dey collect, the one wey dey, wetin you dey use am do? Number one, I no dey see better cloth for your body. I no dey see better hair for your body. All those hair wey you even see the man dey show, I believe say na person dey sell am. Nothing, as in, sometimes say you no go use cream, you just dark. If cream come again, you go bright. See am, my dear, you have to change, make your ways. See am, this life, nothing dey wey person dey shasha, dey popo for. If you change your way, people go help you. But if you continue to be like this, you will be in one cycle. Promise and fail will full everywhere. And you wey know say you no wan give am money, no dey promise and fail just to collect title. As Mary be now, I no fit come and say I wan buy car for Mary when I know say I no buy. I never see am. My own problem now, I dey build myself. I know say I too get, but I'm building myself. I'm investing. So little wey I fit give, I'll give am. No be I come talk, make people know say I get. No. If to say Joy change that time, people for carry am come and Mary now, three people, four people, wey I even know. They dey place offer for she to even accept to travel out. But you now dey find Joy. Because of mouth wey they take promise you, begin to proclaim wetin I no know. Abeg, make you change, eh? When we talk of fake life, this is not fake life. This is hunger, Joyce Ekani. So my people, make una share this video. I just want to drop this morning if you go hear. I know say some bad head will still comment for here. They look una, una know. Person go advise una, no go hear. All this una young, if una no use and do better thing, na so they use una up and down. Una go still dey, mommy, dey leave. Nobody dey leave, na advice we dey give am. As una young now, make una use una sense well. Make una use una destiny well before e go too late. When you don dey go 35, 40, time don dey go for your life. I love you guys. Share the video. All right, guys. So what do you think about this video? Please drop your comment on the comment section. Thank you so much for watching my video. Don't forget to like, comment, share, and also subscribe to my channel. To my old subscribers, I say thank you so much. My new subscribers, thank you so much. And please, guys, if you've not subscribed to my channel, please do subscribe to my channel for more updates, which I promise to always keep you guys updated on a steady. Okay? And also, please click on the notification bell to get notified whenever I upload a new video. Thank you, guys. God bless you. See you all in the next one. And then, bye for now.